ပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ຫນွေဦးတက်လို့ပဲရှင်းချက်နေမှာကြားလို့ဆိုလိုက်ပါရှင်။ဒါနဲ့ကိုစားနိုင်ကြတဲ့ဆောင်ပါကိုနေစင်တင်ဆက်ပေးနေရဖြစ်လို့ပရိသတ်တွေကကျမတို့ ဟုံးမလီမြို့နယ်ဒီချုပ်ပါတီကတိုင်းဒေသကြီးလွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်နဲ့မိသားစုကိုစစ်ကောင်စီဖမ်းဆီးသွားအသက်9နှစ်အရွယ်ကလေးငယ်တအုပ်ပါဝင် ဦးကျော်ဝင်းဆွေသည်အသက်35နှစ်ခန့်ရှိပြီးရှမ်းနီတိုင်းဒေသတအုပ်ဖြစ်ပါတယ်။2020ခုကပွဲမှာဒီချုပ်ပါတီကိုစားပြုဟုံးမလီမြို့နယ်အမှတ်1တိုင်းဒေသကြီးလွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်အဖြစ်အနိုင်ရခဲ့ပါတယ်။စစ်ကောင်စီကပုံမှန်900နဲ့ဝရန်ထုတ်ထားပြီးတိုင်းရှောင်းနေစဉ်ယခုဖမ်းဆီးခံလိုက်ရတာဖြစ်ပါတယ်။ရမနေ့ည9:00ခန့်ကဖမ်းဆီးခံရပြီးယနေ့မနက် 9:00 အဆိုပါလမ်းရှိလူခိုဒေတာကိုကျူးကျော်လာတဲ့အကြံဖတ်စစ်ကောင်စီရဲ့တိုက်ရင်တပ်ဖွဲ့တွေကိုကရင်မျိုးသားလူမျိုက်ရေးတပ်မတော်ကရင်နယ်တိုက်ရင်20ခွန်ကောဘရာပူပေါင်းစစ်ကြောင်းနဲ့တမဟာစစ်ကြောင်းတပ်ခွဲနှစ်တို့တိုက်ခိုက်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပြီးတိုက်ပွဲဖြစ်ပွားခဲ့ကြောင်းဆိုပါတယ်။အော်တိုဘာ9ရက်နေ့လယ်ပိုင်းမှာစစ်ကောင်စီတပ်ကလက်နက်ကြီးတွေပစ်ခတ်တဲ့ကဲတို့ပူပေါင်
ဖွဲ့ကယမန်နေ့နေ့လယ်ပိုင်းစနိုက်ပါနဲ့တိုက်ခိုက်ခဲ့ရာစစ်ကောင်းစီတပ်က၃ဦးသေဆုံးခဲ့ကြောင်းထုတ်ပြန်ပါတယ်။ ရှမန်နေ့တိုက်ပွဲများအတွင်ကော့ဘရာစစ်ကြောင်းနဲ့ပူးပေါင်းတပ်ဖွဲ့တွေဘက်ကထိခိုက်ကြဆုံးမရှိကြောင်းအသိပေးထားပါတယ်။အဆိုပါမြောက်ရီဝော်လီလမ်းမှာစစ်ကောင်းစီတပ်ကအင်အားအလုံးအရှင်းနဲ့စစ်ကြောင်းထုတ်ပြီးလက်နက်ကြီး၄ချောင်းပစ်ကူတွေအုံပြုတ်တိုက်ခိုက်လျက်ရှိတော်လဲကော့ဘရာစစ်ကြောင်းနဲ့ပူးပေါင်းတပ်ဖွဲ့တွေကိုချိန်မုံနိုင်ခြင်းမရှိပဲစစ်ကောင်းစီတပ်ဘက်ကအထင်အားလျက်
Tare, Joyame Sotro Baga Atinare, Loki and Uterin Shemi Piovare. Type Wema Atinani, a second sitaka, a tadi damiani do, Kayen Tita type where Malu to copy matta, Tai Kaimuk loves only as she jumps up your worry. Sigon Sitaka, Gobra sit down, taint of so motar, Miauri Wally Lampa and Goyashian, begin as Rina Sama Satyan sign type boy, tea type wing, a tainted say terminate, I kai kebari. Dodo, Sigon Sitaka, Yashi, a power in Sitamia, they sound Daya Yate, City and Pulote, Tapiaje, Yashimia, Yu Kayati, Tina Gavari. Sigon Sitin, she sat down at the Mia Gala Palo, Long Baba, Tapa, young nine tail, Gobra sit down, Piajai, Tawangan, Gomu, Dura Gogoga, Ottawa, Lia, Madri, and Tanago, Piovari. Don't know which in that type where you must account see Jaga, lay down, die kai mu, lay down, jee down, boobong, die kai mu, sad the pit, pew ham you, so don't care, dolly, sit up in a teat nanny, jim, pibari. Now tether in the boat, nene. The nip yet away, pidu lumiao yi dapwe, say anna, shins and it, dolan, die boy, when be, mu da lumiao shin, it, mima pidu re, lumiao yi adwa, dolan, die boy, when jin, the mimiate, lo shep chide, lumi yong jee down, won't be gawk where ye dap down by. The way pidu lumiao yi dapwe, the nip yet attain money, jinny, out to bar, tell ye, yes way, the way not be bobari. မြန်မာနိုင်ငံမှာတိုင်းဒေသလူမျိုးတွေရဲ့တန်တူရှိကိုပိုင်းပြထံကွင်းနဲ့ဖက်ဒရယ်ပြည်တော်စုတည်ဆောက်ရေးကိုညှင်းဆုပ်ခဲ့တဲ့စစ်တပ်အုပ်ချုပ်ရှင်နဲ့ဆီယနာအဆက်ဆက်ကြောင့်ဒီမိုကရေစီအခွင့်အရေးနဲ့လူအခွင့်အရေးကစိတ်တုံးသွားပြီးလို့တဝင်လွှာမှာဖော်ပြပါရယ်။မြန်မာနိုင်ငံမှာဆီယနာရှင်စနစ်နဲ့2008ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေရှိနေသမျှကာလပတ်လုံးတိုင်းဒေသလူမျိုးတွေကစစ်က
ပြည်သူလူမျိုးရေးတပ်ဖွဲ့နဲ့လက်တွဲပြီးပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှဖြစ်ကြောင်းပြည်သူခုခံစစ်နွေဦးကျော်လှိုင်းရင်းနဲ့အတူပေါ်ပေါက်လာတဲ့တဝဲပြည်သူလူမျိုးရေးတပ်ဖွဲ့ရဲ့တနည်းဖြင့်
ထိမှန်နေမှာတနင်္သာရီမျိုးသားများပြည်내အတွင်းလူငယ်တွေနဲ့ပြည်သူတွေရဲ့စစ်အာဏာရှင်စန့်ကျင်ရေးတော်လှန်ရေးအောင်မြင်ပါစေကြောင်းမွန်ပြည်ကခွေရေးတပ်တော်မှန်ကတဝင်လွှာပေးပို့ပြီးစုံမုံကောင်းတောင်းထားတာပဲဖြစ်ပါရဲ့ရှင် နောက်ထပ်သတင်းပုံအနေနဲ့ဖျားသုံးစုမျိုးနယ်ကွယ်မကတာကျေးရွာကိုစစ်တပ်ကတိုက်လေရှင်နဲ့ပြစ်ခတ်မှုကြောင့်စစ်ဘေးရှောင်တွေခေါလုံရှားဖုံးကြီးကြောင့်ထိမှန်ပျက်စီးကရင်ပြည်နယ်ကြောင့်အင်းစိတ်ကြီးခရိုင်ဖျားသုံးစုမျိုးနယ်ကွယ်မကတာကျေးရွာကိုအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကအော်တိုဘား6ရက်ရှနေ့မနက်3နာရီဝန်းကျင်မှာလေကြောင်းမှတဆင့်ပြစ်ခတ်တိုက်ခိုက်မှုကြောင့်မကတာဖုံးကြီးကြောင့်ထိမှန
Shang Dwaro Pido Rile Pongji Jango Madwaja Rabu, Da Jang Pido Rimitira Lu Data Kent Ubiaware, the Ta Data Kent Uyabio Soja Ya, Yin Pongji Jang Mago in a Bapio Song Nijang Diaware. A jump has sit at Lijang Gapioca Tai Kai Mujang, Pongji Jang Twin Shi Jangs on the Coop Yasi Jang, the Nintanaga Deep Yoga Bita Tati Kai Piasi Mugo, Desay Dishian, Salat Song Sali at Shivare. So, what did Dadi Gay and Yoda, Siongi, and you Jamaha talk to Palaya Kiai? Oh, Tony, me a 20 shibi, Sitane, Gay and Ali Puban, Tapuem Yaja, Taipuani, Sim Piawali at Shibari. Piaton Sumioneni. Piaton Sitas a Kango, Gay and Ali Puban, Puka, Satin Bath, Nasa Shia, Manama, I kite them by Bina, Jampasa Gansiga, Dying Sagi Chisai, Dayan Riga, the Sit Lanaji Rishan, Dam Piacatin, Gintone, Daily in Dream Jacana, Yanwaji, Bonte Piacatin, Pulali at Shiabe, Piabarishi. Now, Tatrin about Nine. The years are going to need it. Arigo, thank the town. See, Bamboo May, iPhone 14, Shuila, Sound at Pudigamia, Sumeri, Bow and Netrinjo, the Sound Dye, Less Sam Yamia, Campaign Pulome. Game Dine, Sakai Dye, Kayini Birigo, Jet thank the town. See, see, same at Trinjo, the Sound Dye, Less Sam Yamia, Campaign Puloma, Pitan, the Shiawari. Myanmar, Thai, Singapore, America, Japan, Taiwan, South Korea, Australia, and Malaysia, and Gangoya, she needed Piduri, Alon Bow and Nima Pibi, Gansame, Lamat Sumi, Myanmar, iPhone 14, Namuda, Shila Sound, doing it, Bajigari, Bow and Down, campaign season to Mia Tanga, the Yawari, campaign Taga, go Jatin, Tong, Down, the Mat Tabi, Kayin Sakai, Net, Pini Piu, Jatin, the Town, Jesse, Season Map Pibi, China, and Korea, and Gama, Lamat Chapin, doing it, Yam Chama Pibi, Jan, and Gandu, got digital ticket, and in it, Yam Chama Pibari. Now, Tat the end of Nine Mandalay, she sit up by Alpha Bilam Yisayon Long Tong Yisayongo, BD of Dabounce away out Daikai. Mandalay Dame Patinji Munene, Matia Muni as a on the Yijiwa Anishi, saying I'm gonna say Jolon Tong Yitatari Sitango, BD of Dabounce away out Daikai Town, Nasumi outdoorline, a quick Dawin Shidu to Uga, the entire go Pio Bari. Aljubanga Yeni, Yeninga, I don't seminate a chain, Nasumi outdoorline, a quick Ama of Nagani, no Biduga, Gweshi, Dapwit Matia, MD1 BDF. Mongo Squadron Tapwe Samni Piduka Gweshi Tapwe, Town City Piduka Gweye Tapwe to Bubambi, Alpha Bilemi Sayongo, Wayan Taikai Jajam, Yipian Tinego, Taman Topian Toma Pitan, Naso Pueka Suvarishi. Okay, well, taking your Breta Drigo, then Sabi Kate, then it down Yagar or Dila Babe. Now tell it in Sabi Boshilo, Breta Driga, tomorrow Taneligo, Samuel Jishu Abbe Nine Barishi. Jishu Abbe Jare, Breta Mia Alongo, Jesu Atu Din Shibare, Shulan Tamni Jabazi.